mayangaka yomwe imadziwika kuti pangolini pa Chingerezi. Nyama ya ngaka kapena kuti pangolini imadziwika ndi mamba ake olimba komanso khalidwe lake lodziteteza poyandama ngati mpira pakakhala chiopsezo. Nyama imeneyi imadya kwambiri nyerere komanso tizilombo tina ting'onoting'ono. Komabe ngaka ndi imodzi mwa nyama zomwe zikukumana ndi chiopsezo chakusakidwa ndi kugulitsidwa mopanda chilolezo pa dziko lonse lapansi kuphatikizapo muno Malawi. Ngakhale izi zili chomwechi, ntchito yosamalira ndi kuteteza nyama mu nkhalango ya majete kuphatikizapo nyama ya ngaka ndi udindo wa aliyense. Pangolin conservation is very much about conserving the whole system and conserving the area in and around Majeti. In collaboration with communities has been really good in the last couple of years. We get a lot of pangolins that get reported by community members that we can intervene on and help. So efforts have been going really well. Specifically on pangolins, we've actually got 2 pangolins that we're currently looking after at the moment. Majete imalondoloza chiwerengero cha nyama ya ngaka kapena kuti pangolini mogwiritsa ntchito ukadaulo wawo wa makono omwe ukupangitsa kuti ntchitoyi iziyenda bwino. We can't do direct counts on the pangolin population. In Luwande National Park, I can't take credit for this. They've got some great people there that have done a study on number of burrows, and they looked at active burrows for pangolins, and they did that as a way maybe to look at them. But counting pangolins is very difficult, so what we rather do is look at the number of pangolins that we've brought into Majeti and saved. Since 2022, we've brought 60 pangolins in from various different, outside the community that were unsafe, confiscated from poachers, and we'd rather look at the number that we've reintroduced and we've saved and we've brought back to Majeti. So we use LoRa, which stands for Long Range Wireless Area Network, and it's basically like a tower that sits in Majeti, and it's able to send out frequencies, and through that frequency the device that we attach to the pangolin on the scale is able to send us frequency back, and we can know the location of those pangolins, and through that we're able to not disturb the pangolins on a very regular basis. So rather than going and looking at the pangolin, we are able to keep it a couple of days and watch what he's doing, make sure that he's moving all right, and then come back to it at a later stage. Ngakhale ntchitoyi ikuyenda bwino, zoopsezo nazo zilipo. I would say habitat destruction or loss of habitat due to a number of different factors, deforestation, increasing pressure on them, increasing pangolin trafficking and trade. But yeah, in saying that, I think there are efforts to do the opposite of those things. There's more effort now going into desensitization or sensitization regarding deforestation and how we can look after areas more sustainably, as well as law enforcement efforts. One of the pangolins that we received came straight from the investigations department in DNPW, and they did a really good job in alerting us nice and early. We were able to pick the pangolin up from the court and get the pangolin treated by the BSPCA in Blantyre
through collaboration with Worldwide Veterinary Service. The pangolin came back here and it was saved, and she's currently feeding really, really well. I think those challenges are numerous, and it would take a long time to discuss it all. I think definitely comes from the fact that pangolins hold a lot of value, and so it's a very lucrative market. Challenges come in when you see factors like increasing difficult times, things like that, so people are struggling a bit more, desperation becomes a bit more, and people being complicit in the trade. But I'm also seeing a lot of positivity, especially around Majethi directly. There's a lot of help towards us, and I don't feel like there's many situations where we wouldn't hear about something like that happening. Thomas wanenetsa kuti kusakazika kwa chilengedwe kumasokoneza malo omwe ngaka zimakhala ngakhale kudya. Face it for a number of reasons. The pangolins don't have as many places to hide away. Vegetation isn't as thick, so pangolins are seen a lot more easily. And then also, if you look at the bigger processes, pangolins need food. They eat ants and termites. When you lose a lot of biomass, so a lot of trees disappear, termites generally can't feed as much. You find less termite density, therefore less pangolin density. Some very similar with ants, not quite the case in the sense that ants don't harvest as much wood and things like that, but the ants are affected in different ways. So lower ant and termite populations would mean less density of pangolins outside. Same can be said for more open vegetation, just means pangolins aren't as easily able to hide. Pachifukwa chimenechi tsiku lapaderadera lokumbukira nyama ya ngaka pa dziko lonse lapansi linakhazikitsidwa ndipo limatchedwa kuti World Pangolin Day mchingerezi. Tsikuli limakhala loweruka lililonse lachitatu la mwezi wa February, ndipo cholinga chake ndi kudziwitsa anthu za nyamazi ndi kuwalimbikitsa zakufunika kuteteza moyo wake. People here, Majethi has very much matured with the community around Majethi, and it's been over 20 years now of collaboration. Active
efforts for conserving pangolins aren't that important. The more important thing is efforts to conserve the habitat that pangolins thrive in, and pangolins will look after themselves. I think people around Majeti are also well sensitized. They alert us when there are pangolins outside, but it's also not expected that Majeti has to deal with everything. People understand very well that pangolins are part of Malawi just as much as every other animal, and so the treatment of them as a species that belongs in the landscape, though very beautiful and important, has been a huge factor, in their involvement in pangolin conservation. But just support for Majeti overall means that everyone's always willing to let us know and wants our collaboration with them in these matters. So I think incentives becomes a very difficult conversation for a different reason. The second, you put incentives, it goes against government policy, which is that animals can't be compensated for in any way. Human-wildlife conflict is a different story, but the problem with incentives is then you create a market of a different kind. So whilst we deal with an illegal market and trafficking of pangolins as an illegal market, when you create incentives and you tell people we will give you an incentive to bring pangolins, very quickly it can escalate that now people are actively looking for pangolins, and that pangolins are being removed from their homes in the wild where they belong, whether that's inside or outside of Majeti, and they're being brought to us. So we've had to limit the incentive programs, but rather encourage people to look at the broader impact that Majeti has had. There's not many peoples within our catchment area that haven't felt some sort of impact from Majeti, whether it's scholarship programs, Honey with Heart, many different community development programs that the community department is responsible for. But rather than looking at our direct payment for a pangolin, look at the indirect impact that a place like Majeti brings, and then seeing the benefit of that as the incentive to look after animals outside is more important than actually paying for those pangolins. Pansi pa lamulo la zachilengedwe ku Malawi la mu zaka za 2017 ndi 2020, ngaka ndi nyama yotetezedwa. Lamuloli limaletsa kugwira, kukhala nazo, ngakhalenso kugulitsa nyamayi, ndipo opezeka kuphwanya lamuloli amamangidwa kukagwira ukaidi. Ife ngati apolisi, mphamvu zimene tili nazo zofufuza milandu iliyonse tikuyitenga mu constitution imene section 153 imene imatipatsa mphamvu zofufuza milandu ya mtundu wina uliwonse, kuphatikizapo iyi ya nyama zakutchire. National Parks and Wildlife Act imatipatsanso mphamvu yoti nena ife ngati ma wildlife officers. Apolisi they are also called wildlife officers in National Parks and Wildlife Act. That is in section 6. Wina pamene kuti khozoka kuti wina ndaponya komabe it's around there, section 6. Let's come to our office. Ifeyo ngati apolisi tinachiona kuti ndi chinthu chabwino kuti tikhazikitse office imene ili yoyang'anira zinyama komanso nkhalango. Imeneyi tinayikhazikitsa mu chaka cha 2014. Cholinga chake kwenikweni chinali kuthana ndi mchitidwe owononga nyama komanso nkhalango ya mitengo. Malingana ndi Inspector Martha Ngalawa kuchokera ku nthambi yofufuza za nyama zakutchire ndi za nkhalango ku National Police Headquarters ku Lilongwe, apolisi nawo akugwira ntchito yotamandika mdziko muno yoteteza nyama ya ngaka. Ifeyo ngati apolisi tikuonetsetsa kuti ntchito imene ikuyenda bwino. Sitingagwire ntchito patokha, timagwiranso ntchito ndi ma organizations ena ngati National Parks yo imene timagwira nayo ndicho duzi pachitewa titero duzi hand in hand, imene ife ngati apolisi
ndalife kwathu ndikulandira information. Tikalandira information kuti wina ake akugulisa kanyama kameneka ngaka, ifeyo timapita pa ground ndokagwira munthu amene ali ndi kanyama kameneka. Tikagwira kanyama kameneka, tikampeza munthu ali ndi kanyama kameneka, chifukwa yonena kuti kanyama kameneka kamakhala kamoyo pa nthawi imene tikagwira ije, kamakhala kali kamoyo. Nde choyambirira chifukwa ife sitigwira ntchito tokha, komanso timagwira ntchito ndi makhoti, komanso umene ndanenera poyamba ndi a national parks amene amayang'anira tizinyama timeneti. Timakatengera kanyama kameneka ku khoti, komano mwina tisanapite ku khoti tikangogwira ngati tagwira mazulo, ndiyo kanyama kameneka timapita nako kwa anzathu amene amaona za umoyo wa tizinyamati. Ndeti anzathu amenewa ifeyo ku Malawi kuno ndekuti ndi a Wildlife Lilongwe Wildlife Center, imene iyi ndi kumene amayang'anira za timiyoyo ta tizinyama timeneti. Ndeti tikatenga kupita nako kumeneko, iwo aja amakapanga assess ukakaona kuti kodi kali ndi moyo wotani, kodi kali ndi mphamvu kapena kali kakudwala. Chifukwa mwina kawirikawiri anthu amene amapanga chipongwe kwa tizinyama zimeneti amatisunga mosakhala bwino, as you know kuti ndi tinyama timene timakhala mutchire. Ndiye mwina anthu akatigwira kuti akapange malonda amapeza kuti akutisunga mwina msaka, akutisunga mchikwama, akutisunga malo ena ake amene sitikhala momasuka mwaubwino monga amene timayenera kukhalira mutchire. Nde kumene kuja amationa ife ndekuti tikati tikasira pamenepo, ndeti mama wake timapita no ku khoti kuti tikapemphe a khoti atithandize kuti kanyama kaja tikakaponye mutchire, tikakabwezeretse kutchire. Ndekuti imene ndi process imati release order. Ndeti a khoti amatilola kuti tikapanga release kanyama kaja, komano amene amanena malo amene tikhoza kukakaponya kanyama ndeti ndeni yake a national parks and wildlife. Amene wawa ndi amene amatha kunena kuti akanyama kameneka kakaponyeni ku Kasumbu National Parks, Majete National Parks, Kota kulikonse kumene wakuona kuti tikhoza kukapanga release. Ndekuti tikathana nazo zimenezi nde tikenaka timayamba kumalizitsa fayilo yathu kwatengera anthu aja pa khoti. Pofika napakadali pano mwachidule munganene kuti ndi anthu ochuluka bwanji amene azengedwa milandu yokhuzana ndi ngaka? Anthu opolera 100 amenewa ndekuti akhala amangidwa ndithu panopa ali mundende, and zaka zimene malingana ndi malamulo atsopano a national parks amene anapangidwa amenji in 2017 mene munanenera poyamba, amene ndekuti ndi 30 years imprisonment. Komano highest imene itakhala ngati tinayipangako secure ngati a police ndekuti ndi 14 years, komano maximum ndi 30 years, of which sikuti ndifosa nga ifoti sitidafike pa maximum. Malawi adziwe kuti ndikanyama kotetezeka kwambiri, and
aliyense amene angakaone paliponse umene angakakumane nawo kaya kakuyenda asakapange chipongwe chifukwa yonena kuti malingana ndi malamulo wa national parks kanyama kamene kanakayika timati listed species mene iwowo anagawira akakali pa listed species chifukwa yonena kuti kanayikidwa akatazindikiridwa kunena kuti ndi kanyama kamene kakuzunzika kwambiri ndi anthu kugulitsidwa leno ataona kuti kanyama kamene moyo wake uli pa chiopsezo kwambiri chifukwa kanayikidwa pa gulu lotani la nyama zotetezedwa and atakaona kanyama kameneka apange ripoti ku polisi akapanga ripoti ku polisi ife ya polisi tikakatenga kanyama kaja ngati palibe munthu amene akugulitsa ndikuti munthu uja amakhala ngati munthu wa well wisher pa chizungu timatero well wisher munthu wakonda dziko lake wati wakapanga ripoti kuti kanyama kakatani katetezedwe komanso chimene tangadziwa Malawi ntonena kuti kulibe malonda akanyamaka timanamizana tikakhala kunena kuti kuli malonda koma kulibe malonda akanyamaka kanyamaka kaunonga anthu ambiri kapita ku ndende komanso kuti kapena tikhozonena kuti palipo pena pake pamene akhozonena kuti malonda amatheka ayi palibe ndithu ndipo Amalawi akhale ndi chidziwitso chimene chichi kuti kulibe malonda anyama yangaka kulibe malonda akanyama kapangolini kulibe teni tilikonde dziko lathu tilipange ripoti chilichonse chimene tachiona chokhuzana ndi nyama imeneyi ndipo ife mwina pongopitirizapo pang'ono tikuyamika kuti pali mapangolini angapo amene anthu akufuna kwabwino anabwera kuzapanga ripoti kuti takaona kanyamaka kalipoti pakuti ndipo takatenga ndithu tinyama tingapo tambiri tatibwezeretsanso mwikani mu Chile. Komabe pambuyo pa zonsezi majete yayikanso maso chitsogolo kuonetsetsa kuti nyama zangakazi zikutetezedwa polimbikitsa anthu kutenga gawo loteteza nyamazi. Seeing the love people have for pangolins outside the park, seeing the respect they have for these beautiful animals, it just makes me think. I think you always have to look at the positive side of humanity, and I think it's more about the context around with which pangolins become endangered. Very often, I don't think I've ever seen a pangolin smuggler or poacher that was going through easy times in their life. It's generally desperation and generally people that are forced into it. I like to give the benefit of the doubt to people and say if they had an opportunity for a different livelihood, they would take it. So I think you got to look at increasing everything else in the country, economic development, social development, and I think conservation will follow when people realize the beauty in these animals, intrinsic value. Everyone has to take a role. I think it's everyone's responsibility to educate anyone that isn't fully aware. Whether it's the youth, whether it's older people. I think I've met people of all ages that care about pangolins, and I think it comes more from what did you grow up knowing, and what do your friends grow up knowing, and what does your family teach you as a value. And I think discussing these things with your family, asking them what is your opinion, just opening the dialogue between different people is the most important thing. But I think also it doesn't start with appreciating pangolins, it starts with appreciating nature. And through appreciating nature, you can appreciate everything within nature, including pangolins. Protect them, let's look after them. I think Malawi has a really, really high density of pangolins, and we're very lucky to have this many. And I think keeping it that way is really important. But more important is keeping the habitat for pangolins, because that allows for human health, it allows for ecosystem health, and it allows for animal health. So habitat is the most important. And if we keep that, everyone will benefit, including the pangolins. African Parks majete chimwemwe ndi chiyembekezo chawo chili mkati momwe Malawi
adzakhale patsogolo kuteteza ndi kusamalira nyama ya ngaka kapena kuti pangolini mukusamalira chilengedwe chomwenso ndi gawo limodzi lokopa alendo mdziko lathu lokongola la Malawi.